Takhu rao no joto no sipai nang khna ba bo ni khupor rao no khnasaopai nang nai ye ma chung ou, phainai 17 July ni ching yo 31st July ni jora wo online census khe naima ni baoh panda wo khe keha Tripura government haba la ye tong ou. Khe abo dei yo bangma no nrao bo ni khupor no sipai nang nai ye no ma chung ou. Akhe tre bo ma video rao no tui ye bangma no chung English, Hindi, Bengali language rao bai khe video snam ye share khe omo rao pho no nai ye nuhsao ha. Himba arpho Kaubru bai khe ye video snam yag ya khe ongmo no tui ye public rao bangma comment samya khelaimo, akhe bkha sui ya omo rao chung social media wo nai ye nuh ou. Khe abo ni baoh panda wo abo ma ni kau no tui ye se tini nrao bai sisa bo video ni dei khe share khe ni phi ou. Khe bo online census khe naima no tui ye North Tripura ni DM youhma pho no bangma video rao share khe ye tongmo bini Facebook page wo chung nai ye nuh ou. Khe abo dei yo Kaubru bai video nuhsao ya ongmo no bangma nrao public rao comments khe soimo rao, akhe je Kaubru chini je lai thanngnai yo chini bromnang youh Khnoti Reang bung Kokborok bai khe ye video share khemo rao no tui ye bangma brouh no nrao cha yag ya ongpai ha, akhe kau hamya rao pho no salaipai ha. Khe abo dei yo tini ni sal wo khe ang chini North Tripura ni DM youhma chini madam Chandini Chandron bung no ang comments khe ha. Khe comments khemo dei yo no bini reply pho no maisao ha, khe personal pho no bung reply ri ha. Khe nrao bo je taoh wo screen no nai ye nuh ye tong khna, khe bo khe bini reply ong ha. Khe boro bung samo dei ha sing khe 17 July ni jora wo chung video thaoh ya khe no share khe ye tongnai, akhe Kaubru bai pho no video chung daiphroih phut ha no tuibi ni saohthaih ye tong ou hing ye bung reply rao riphi ye tongmo rao pho no nai ye nuhphi ou. Khe abo ni baoh panda wo asa khe ou Kaubru bai pho no bo ma ni kau no tui ye video daiphroih no brao share khe wanou hing ye. Khe abo ni baoh panda wo chung asuh wo negative choung ya mani khe ye, comment samya rao choungsouh ya mani khe ya mani khe ye, chung sisa khalau ye naising ye tongmai ha sing khe joto ni baoh panda wo hamnai hing ye ma chung ou. Akhe lai thanngnai yo Kokborok bai video je snam yagmo rao pho no, abo rao pho chung hamya hing naima kroi. Tma hing khe Tripura wo official language ba state language Bengali bai Kokborok se taoh wo khe bo kenoi se ong ye tong kho mi. Abo ni baoh panda wo chini Kaubru bai phai kho ni skang wo pho no abo le nang ye tongmo mo ni baoh panda wo. Akhe abo ni loge yo Kaubru pho no chung nang ya le hingmai ya, khe abo pho no chung nang ou, tma hing khe North Tripura wo tongnai khe Bru se bari khe bangmo ni baoh panda wo. Boro wo tre tre kau mchinai le bang pho no bang ya, boro ni Bru burchouh bura chrai khnai lekha pora mainai mai ya, abo dei bangma tongpaimo ni baoh panda wo chung being ni kau bai sa ya sing khe srai srai khe ye mchi souhpai mai ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo no Kaubru bai video snam naima ni baoh panda wo chini madam DM youhma song no request khe ye tong ou. Khe abo dei no brao reply pho no ri ha, positive reply brao ni maimo ni baoh panda wo khakchang ye khna ou, Kaubru bai daiphroih phut ha no video tuibi nai 17 July ni skang wo, akhe 17 July krungri ye no bo ma ni topic no tui ye chung video share khe ye tongnai hing ye brao saphi ou. Abo ni baoh panda wo chung asuh boro wo je maimo choungphi ya mani khe ye, kau hamya hamya chung choung salai ya mani khe ye, naising ye tong di, nrao daiphroih no Kaubru bai video nuhsao nai. Khe abo ni khuiphi ye phai di, taoh khe chung bo online census naima ni kau no tui ye sisa salaiphi naigra na. Taoh wo boro wo nrao reply nai ye nuh khna, Kaubru bai video snam ye brao share khe nai hing ye sa ha ba. Tini bo video wo ang abo ni process rao no sakhouh ye khnari ni mchu si ya, tma hing khe chung chini DM youhma song ni Facebook page wo khe ye naisao ye tongnai. Abo Kaubru bai video share khemo akhe brekhe brekhe khe nai abo process rao no khe chung chumi ha sing khe nrao no bo video pho no phnuhkhouh ye rimai ou, abo asuh kraoh ni samung ya. Chung sraha 2-3 minutes ni bsing yo no abo no nrao no kaham khe ye saspai ye khnari ye phnuhkhouh ye rimai ou. Arpho chung naising ye tongna chini DM youhma madam bung kau ri ha ba, Kaubru bai video tuibi nai hing ye bung kau rimo dei yo chung daiphroih no bini page wo Kaubru bai video rao pho no chung nuhsao mai nai hing ye asa khe ou. Khe abo ni baoh panda wo no chung bo online census khe naima ni kau khe bodei khe se bo July tal ni 17 July 2026, bo July tal ni nougkha sal 12 man ching yo, bo tal paikhaoh ya han jora wo khe chung online census khe mai nai. Khe abo khe chung sasaoh wo chini mobile phone, akhe laptop, computer, desktop, abo dei rao bai chung kláima khe ye abo no chung sasaoh wo no aboro register khe ye chung self enumeration kláima khe no khe mai nai chini mobile smartphone bai. Khe arphuh no tini bo video abo ni process no phnuhkhouh si ya, tma hing khe chung taingphuh je sa dei chini DM youhma song ni Facebook page wo naisao nai Kaubru bai video abo ni baoh panda wo chung naisao ye tongna tre nougkha salnoi saltham ni bsing yo no nuhsao mai nai hing ye asa khe ou. Tini ni video le basuh no, nrao bo chini madam DM youhma ni reply rao no nuhsao ye nrao ni bkha wo brekhe ma tong yag ha, nrao ni janja ni choungmo tola comments dei khe sir di hing ye nrao joto no makchaihphi ou, akhe chung chih malai phi na tre buskang video, bodei bodei video klau nrao joto video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.